Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. UDP Sweden, ali la ali baadimmaa Alhaji Toure. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ka UDP diŋo bee kontoŋ, ka Gambia dinkendoo bee kontoŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali ye Adama Barrow la ɲiŋ video ɲiŋ lamoyi, ali ɲanta a loŋ na le ko Adama Barrow maŋ ɲaŋ na tara la jee 2026. Ɲiŋ video ye meŋ yitandi nte la, ɲiŋ video ye meŋ yitandi nte la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Gambia diŋolu maŋ hakkiloo tu, hani a ye a tara Macky Sall maŋ kaɲee, wo hani a ye a tara Macky Sall maŋ loo, bari Macky Sall la patiyo niŋ a kaɲeeta, moo wo moo seyita Macky Sall noo to, anduŋ Macky Sall la patiyo kaɲeeta, next general election o meŋ be ke la Senegal February 2024, ali si a loŋ ko ɲiŋ politique kiliŋo, Macky Sall ye politique buloo meŋ dundi Gambia, wo kiliŋo le be continue la. Feŋ te change la. State House, ate ɲiŋ Senegal military le, Senegal la security forces olu, itolu le be continue la ka tara n na State House. N na business olu mennu be Senegalnkoolu bulu, Adama Barrow ye business olu mennu dii Senegalnkoolu la, ɲiŋ business o be tu la Senegalnkoolu le bulu. Fooɲi meŋ Senegal military ye n na Fooɲi occupy, n na bankoo be Senegal bulu, a be continue la le. Anduŋ niŋ n maŋ hakkiloo tu, a si ke noo meŋ bi naa, a be seyi la Macky Sall noo to, maybe wo le faŋo la politikoo be worse la ka tambi Macky Sall la, niŋ a naata ka Gambia squeeze, ka Gambia control. Adama Barrow be jaŋ daameŋ, a ye meŋ yitandi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a be Macky Sall buloo le kono. Ɲiŋ video ye meŋ yitandi nte la, wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow be Macky Sall le bulu completely. Adama Barrow ka Macky Sall address ɲaameŋ, Macky Sall te Adama Barrow address la wo ɲaama. Bii Adama Barrow ye a faŋo dii Macky Sall la ɲaameŋ, a ye a faŋo dii Senegal la ɲaameŋ, Adama Barrow ka diyaamu ko niŋ a mu Senegal la regional governor le ti. Adama Barrow maŋ diyaamu jaŋ as a head of state. Adama Barrow ka diyaamu ko niŋ Macky Sall la appointed governor le mu. A ka diyaamu jaŋ ne ko niŋ Macky Sall le ye ate appoint as a governor in Gambia. Adama Barrow maŋ diyaamu jaŋ as a Gambian leader. Adama Barrow maŋ diyaamu jaŋ as an independent Gambian leader. Wo ye a tinna le niŋ Adama Barrow maŋ ɲiŋ bondi jee, wallahi, n na independent domandiŋo meŋ be n bulu, n be fo la a muumoo bee la. Adama Barrow a abdicate le completely. Ali ɲiŋ video ɲiŋ, ali a koroosi, ali ye a jiibee fo Adama Barrow be ɲiŋ diyaamoo meŋ na, a ka diyaamu le ko a leader of a country with authority. Hani a maŋ tara diyaamu, a ka munta niŋ dookuulaa be diyaamu kaŋ a la boss ye. Bii Adama Barrow ka Macky Sall je le ko Macky Sall le mu a la boss ti. Ɲiŋ video ɲiŋ ye a yitandi le ko Adama Barrow Relationship o meŋ be a niŋ Macky Sall teema, a maŋ ke equal relationship ti. A maŋ ke ka a fo ko two head of states mennu ye a loŋ ko i equal ta le. Ɲiŋ diyaamoo ka munta, nte ŋa a je ɲaama a ka munta le niŋ Macky Sall naata a la governor jiibeŋ. Governor ɲiŋ be Macky Sall praise la, a be a tentu la. So woto Gambia diŋolu, n ɲanta ŋa ɲiŋ bankoo buusi Adama Barrow bulu, ŋa n na sovereignty aniŋ n na independence, ŋa a murundi naŋ back. Adama Barrow ye ɲiŋ banku ɲiŋ, a ye a dii Senegal la le. Adama Barrow mu Senegal la governor le ti. Gambia keta a region of Senegal. Anduŋ hani niŋ a tara Macky Sall bota jee, moo koteŋ naata, niŋ m maŋ hakkiloo tu, wo be meŋ ke la, wo le be worse la. Independent meŋ domandiŋo tuta m bulu, i be a bee le bondi la m bulu. Ala baraka, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré.